Philippi mite henga Paul lekhathot bung 3, adihtah mong. Chang 1. Achaina keijin kasopite ho, Pakaiya kipah thanom un. Thu thakhat mama chu hinsut kit ding hi keiman kachimpoi, nangho dingin jong aphachom e. Chang 2. Uichate ho lah a chun chingtheiyun kihong phauvin, achon gilou lah a chun chingtheiyun kihong phauvin, chule kitumsah ho lah a chun chingtheiyun kihong phauvin. Chang 3. Ajeh iham itile, eiho Pathen lhagaova Pathen hou ihiuvin, chule Christa Jesu songa tahsa lama kingailou chepten chu ihiuve. Chang 4. Keima tahsa lama kingai jing jongleng kingai thei kahi, midang tahsa lama kingai thei a akingaito a ahile, chuche sanga chu keima kingai thei cheh ding kahi. Chang 5. Keima ni get nia chep kitan, Israel chi, Benjamin phunga mi, Hebrew mi ho lah a Hebrew chondan thu lama Pharisee kahin. Chang 6. Tomlahna lama houbung bolse le a, chule danthu dola chonphatna a themmona neilou kahi. Chang 7. Ahivangin phatchomna kanei chengse chu Christa ding lama hakamna a kangaito ahitai. Chang 8. Ahitah mongmongin ka Pakai Christa Jesu hetna aphat jeh chun abonchan hakamna bou kagel jing jenge. Ama jala chu ima jousea hakamna kathoh ahi. Chule Christa chu phatchomna a kanei theina dinga hichu eh tobanga kagel ahitai. Chang 9. Ama a chu keima eikimudoh a danthu a kona hidoh keima chonphatna chu neilouva, Christa a tahsan vanga tahsan a kona hidoh Pathen a kon chonphat joh chu kaneija. Chang 10. Chutia chu ama le athokitna thilbol theina thahat chu kahet thei a, athohgimna ho chu kikoppi a kahi a, chule ama thi toh kithakhat kahidoh thei a. 11. Ijemtia athi a kona thokitna chu kachan khah theina ding kati ahi. Abidoi lam mano ding. 12. Keiman tua hi kanei ahitai, chule achamkima kahitai kati ahipoi. Christa Jesun keima eimat bangma chu keiman jong hichu kamat theina dinga hadel a kadel ahi. 13. Sopite ho, keiman kamantai tin kagel hih laiye. Ahin thil khat hi kabole. Nung lama um thil chengse chu kasumilin, masang lama um thil chu ha kadalin ahi. 14. Jesu Christa a Pathen kouna sang lama hatmansana dinga abimun chu hadel a dal kahi. 15. Chuti ahijeh chun eiho apilhingsa chengsen hitobang lungchu vop cheh u hite. Chule ijemtia lungchom vop naum ule, hijong chu Pathen in nangho chunga phongdoh nante. 16. Hijongle eihon iphatna chan chengse uvin chon u hite. 17. Sopite ho, nanghon keima umchan tho uvin, chule navetkah dinguva um keiho, keiho banga chonho chengse chu veuvin. 18. Ajeh chu mi tamtah achombeh in achontan ahi. Amaho umchan chu najah uva kasei matchetsa ahitai. Tu jonga kap pumpuma kaseipeh nahiuve. Amaho chu Christa thingpel douva ahiuve. 19. Amaho chu akichainau manthah ahi. Atumpiu chu amaho Pathen ahi. Amaho ajachatnau chu aloupinau ahi. Amaho chun leiset thu bou agel ui. 20. Ijeh inem itile eiho vangam mite ihiuve. Chule chua kona chu huhhinga i Pakaiyu Jesu Christa chu ahung ding kinema ngah jinga ihiuve. 21. Aman athilbol theina a ijakai athua anunsat thei ahi. Hiche dungjuiya chu eiho tahsa manmo hi akhel a, ama tahsa loupi tah lima chu aumsah ding ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.